Namasotsha ndiyayikhumbula mani madam lugcobo yabo. Masotsha ndiyafuna ulijonga mani. Except iphelele iphuwe yakho no-okuhle. Ya namajita sonke mani masizithande iimedi zethu. Ya mani. Tsho ukuthi mos fethu wena nala medi yakho nisegrand mos. Ngoba uyigqibele kudala mani imedi yakho nje yam yabo. Kuyo laa medi yakho atshuzi mani. Kuyo mani ndithande nyhani laa medi le. Uyazi njani uba ndiyayithanda le medi? Uyazi ndiyayithanda mna. Uyazi njani? Thande yatshuzi mani. Thande mani ingahlukani yatshuzi. Ya uyayazi njani ndizifela ngamani okuhle. Ya uyayazi njani ndizifela ngamani okuhle. Ya njani kanjani uyibona la medi yam njani? Ya mani nam funa ubone yam mani. Pheli kanjani apha majita bekasi? Pheli kanjani? Kusemajita akho bani abani abaqhelayo bekasi? Bakhona mani fethu. Zezinye iitwana. Ezinye iitwana kuthiwa zingo-imaki. Siyabawela uziqonde ezaa ntwana. Notoyitoyi obani. Ya. Majita ndiphathele ngayo zindibuyisela ngobani like. Ndithanda hlobo ndiphathele ngalo majita mani. Kandimosizi like mani. Hayi mani ungawari nja yam. Ungawari mani. Ingathi nanamhlanje nje sizoya phaa kuzo zatwana and siyaziqonda nje. Siqonde nyhani mani. Wazeqhele like majita yho ziqhela kabi zindithathela imedi yam. Yho afethu uzikhaba eza. Hayi masizihoye mani siyaziyeki mani heyi. Ya namasotsha mani. Masingabi ngathi ziyasihlupha ezaa ntwana. Masingabe ziimurhu majita mani. Ziqalile sizoyimela ezaa ntwana masizikhabeni mani. Heyi zoyimela into eziyiqalileyo. Ya majita mani ndiyaniva jo. Laa mntana ungokuhle kanti ujonge nabantu abangaphi fethu. Ntojo nalo uba laa mntana. Ajika nigcwele ngalo uba wayanda uthatha imithi kamjita. Ya jo laa mntana ngokuhle uyawathanda ama-awuthi. Jonga ngoku ujula nabantu abaninzi. Nyhani athanda ama-awuthi laa mntana jo. Yabo le way izawuphela ixabanisa amajita. Ebeqale wajola nototoyi ngoku ujola. Majita mani namhlanje jo ndiyafuna uyibona jo imedi yam. Ndithanda laa medi majita mani nakanjani jo. Njani mani majita namhlanje ndiyomjonga laa mntana. Majita mani ndiyacinga apha kum mase ndiyobona imedi yam mani namhlanje. Ya majita mani ndiyathemba mani ndiyayifumana laa medi nakanjani. Kanjani mani majita mani ndizayifumana laa medi nakanjani. Andiyazi majita mani imedi uba zayifumana phi na. Ndizaxelela kodwa majita uba ndihambe kanjani. Uyibone imedi yam majita nakanjani. Ndiyathandana naye laa mntana nakanjani. Hayi wena mani. Upopori. Hayi sambe wena. Ay, ay baby nali bus lam pants khona. Mina ngiyi champion evutha. Hayi wena mani. Ngigibele iplane yami yesilatha. Thatha mina yekela ukulatha. Baby nali bus lam pants khona. Mina ngiyi champion evutha. Ngigibele iplane yami yesilatha. Thatha mina yekela ukulatha. Baby nali bus lam pants khona. Mina ngiyi champion evutha. Ngigibele iplane yami yesilatha. Thatha mina yekela ukulatha. Ndifela ngawe Cem. Ndibuyile ngoku. Ndiyakuthanda ngoku. Ndizokwenza sure uba akekho umntu okuhluphayo ngoku. Ndikhona. Ndizokuphatha kakuhle ndiyathemba. Andacinga ucinga ntoni wena ngoku. Ndiyakuthemba ndikhumbulile sithandwa sam. Cela undithembe sithandwa sam. Ubusenza ntoni apha ekasi? Andakuva sithandwa sam, oko ndihleli apha ekasi ndikukhumbulile. Ndiyazifela ngawe nakanjani Ayanda. Vuya uthetha nawe kodwa nakanjani sithandwa sam. Hamba sokuthandana sithandwa sam ngokwenyama. Siyathandana thina ngokwenyama. Ndikukhumbulile siyathandana ndiyazi. Nakanjani ndakuva sithandwa. Ya ndiyakuva sithandwa sam ndikukhathalele. Ndikuthanda cela sithandane. Sithembane please nakanjani. Ndiyakuthanda ndicela sithembane. Ndicela sithandane sobabini siye phambili. Ndiyathemba thina sobabini sobonisana ngothando lwethu. Ndiyakuthanda Cwenga nakanjani shosho. Siyathandana thina sobabini nakanjani. Ndakuva Ayanda ndikuthanda ndazifela ngothando lwethu. Masithandane undazi nam ndikwazi. Sibonisane ingxaki nendingayiboniyo uthanda. Ndiyakuthanda nakanjani, ndifuna intliziyo. Kanjani ndisathandana sobabini. Ndiyavuya uthetha nawe, ndiyazifela ngawe. Ndiyazifela ngawe, ndiyakuthanda nakanjani. Ya, ndiyakuva ne, masihambe sobethwa ngumoya. Sihambe sithandana sithethe iinto zethu. Thatha mina, yekela ukulatha. Baby nami ibhasi lami phansi khona. Mina ngiyi-champion nevutha. Ngigibele iplane yami yeslata. Thatha mina, yekela ukulatha. Originally fantastic, comically interesting, naturally gifted thing. You can't do anything. Noma ungathi. Semasemane, ndiyakuthanda Joy, ndiyazifela ngawe. Jonga, ndiyakuthanda ndicela sithandane. Fela ngawe Joy, ndiyaziqhenyela. Sobabini ngosathandana and ndiyaziqhenya ngawe, ndakubona nawe ngathi uyandithanda. Sosoke ndiyakuthanda wena, siqhelelane. Sosona kanjani sithando sam? Andishuka and ndiyavuya uba sixolelene. Sixolelane thina sobabini. Ndiyakuthanda, ndicela siye phambili thina sobabini. Xolo shuka sithando sam, ndicela undixolele. Ndiphinde ndikuhluphe. Sifela ngawe, please masithandane thina sobabini. Ndiyathemba sixolelene thina sobabini sithando sam. Ama ndiyakuva nasemahla, ndikuxolele mna. Cela uyazi kanjani John, ndifuna uxolo kuthando lwethu. Kule John, ndiyayibona ukuba intliziyo yakho ikum. Ndifela ngawe John, ndiyakuthanda. And sixolelene nathi sithando sam. Ndavuya sixolelene John. Ndiyavuya sithando sam ukuba sixolelene. Kanjani shuka ndikuthanda. Kaloku ndiyazifela ngawe shuka. Masithandane, ndicela shuka. Nakanjani ndicela sibethwe ngumoya. Uphuthuma usuku ngi-ayine ayi ayi ayisuka mayisuke awubamba umalume sekhala amadumbe istrata malume ayini mayisuka mayisuke awubamba Amajita mani, ngala light ntwana ngathi siyekile light ntwana. Yekile eza light, masizikhabeni eza light ngongoku futhi nothi kudala. Amajita ndafuna usifumana eza light emarikeni. Ngoku ziza boys ntwana. Bakhona uthini uyingo eza light ntwana masikhabe eza light. Uzomalisa light majita maseyeni mani. Nakanjani? Ndiyakuva bonga sivuya nawe kuzo zalathi. Sizikhabe eza boys kuzo nakanjani. Ithini we masoja kuze ma uba namhlanje kuzo nakanjani. Asiyeni masoja, ndivuya nawe mfethu. Kuzo masoja singazethu kanjani kuzo. Ndibana nakanjani masoja. Masizikhabeni nakanjani masoja. Ayipheli amadoda majita kuzo nakanjani masoja. Ndiyazifuna nakanjani masoja. Kuzo masoja masiye. Kunamaxesha okuthi vele ngithathe imithwalo yami, vele ngiphindele ekhaya, vele ngiphindele kuthi inkinga ngazembisa uma ungayitholi imali yami izofanelwa izofanelwa. Yane, ndiyacinga apha kum namhlanje uba ndicinga themba nam ndiza kuthandana. Themba ndizayifumana i-out ezandifanele. Nam ndiyacinga ndiyazifela nge-out nakanjani. Am endimbonileyo tshomi zethu. Yho, U-Oni andimazi uba utheni, undinqabela akafiki ndifika. Ndamgqibela ngalaa mini u-Ona nakanjani. Ndizamyeka, ndizokohlukana naye. Andisamfuni, ndizojonga Ona. Nakanjani ndizokohlukana naye, andisamfuni. Hayi, ndiyakuva okuhle, myeke if awuboni. Into oyenzayo if ayiboni myeke. Hlukana naye, ndiyakubona unomsindo. Nakanjani utshomi uzombona umntu orayithi. Ndiyakubona awufuni, akakwenzeli into, hlukana naye. Nakanjani manje ndiye ekhaya ndiyopheka. Baba yacenga uhambe kakuhle tshomi yam. Athi ndicebisele. Yho zitshomi zam, yazi ndiyayibawela i-out. Zameleni nawe amye, ndicela uxelele ushuka uba ndingandizama i-out. Ayisukwari uJunior, ndizamxelela ushwaka makakuzamela phaa kwiitshomi zakhe. Ndingayithanda loo nto ndaba inkosi. Oyama tshomi, wena ungasiyifumane out. Tshomi, sendiyifumane mna kuqala. Kakundizamele nawe asemahle. Hayi wena suwari ndizandizamela guys. Abenhle. Yani itshomi zam, nam ndiyayifuna i-out okuhle, cela undizamele tshomi. Into yam nokhona ndiyibona uba iya kutshomi. Yeka ngoku. Yho, ayisanjengaka. Hayibo. Uzama unyamezela. Yho, tshomi yam, le nto yakho no-ona ngamabhadi and nohlumelo akekho tshomi yam. Ngoku uzawushiyeka uwedwa. Nawe tshomi ndikufisela intlantla uba uyifumane i-out. Intlantla nawe wena lona. Yazi ntoni, masambeni mani siyohlalana ngumoya guys, siyekeni uhlala apha. Masambeni nyhani. Masambeni nyhani. Bathi abantu azifani nam, yazi izinto bendizenza zindifakela amehlo naseluntwini, yazi izinto bendizenza. Bathi abantu azifani nam, yazi izinto bendizenza zindifakela amehlo naseluntwini.